Boltzmann je pokopan na središnjem, to je centralnom groblju u Beču, zajedno sa nekim velikanima glazbe i tako dalje, i na nadgrobnom spomeniku mu stoji formula iz fizike. Kakav štreber. Koji ima S, pa logaritam, pa nešto i tako dalje. Boltzmann je u svom životu malo skrenuo i poludio, otišao u neku šizofreniju negdje kad je, proučavajući tu formulu, skužio što ona zapravo jeste i kakva naša stvarnost može biti. Da li fizikalni zakoni, o tome smo govorili, ovise o smjeru vremena? Odnosno, da li je jedna fizika ukoliko gledam u prošlost, a druga ako gledam u budućnost? Ne bi trebalo. Pa ne bi trebala biti. Zašto pretpostavljaš tako? Znaš, ovo ima auto, ima ovo, ima ono. Gdje je njemu sreća? lako. Što je sreća? I što nas briga? Što je sreća izmještena kod drugih? Kako pronaći radost u sebi? U svom tom neredu i kaosu i je tu ljepota, ne? Zašto se u jednom trenutku čestice koje su pomiješane mlijeka i kave ne raspodijele tako da u jednom trenutku cap, u pola šalice imam mlijeko, u pola šalice imam kavu? Što znači riješiti svoj život? Neko može mačetom doći riješiti život i nakon toga više nemaš nikakvih problema, je li tako? Ima smisla. To je isto rješenje, ne? Ukoliko nam treba rješenje. Možeš imati informacije i znanje i da budeš i dalje ograničen. Ograničen, tupson, tupkon ili ne znam ja što, tako da ono, možeš. Ali nekako kad pogledaš, ti ljudi su srećni, stvarno. To je tvoja točka više se smeju. Ajde, kako ti znaš tko je koliko sretan i radostan? Da, istina. Bi li bilo dobro da manje znaš? Možda bi bio srećniji, a kad bi manje znao. U smislu, ne bi se opterećivao toliko stvarima, ne bi... Zašto se opterećuješ neznanjem? Ili sam to i možda to dovodiš u vezu sa srećom? Zdravo, zdravo, dobrodošli, moje ime je Zvonimir Peranić. Ćao, čao, moje ime je Lazar Divojević. I dobrodošli u još jedan podcast Mrš. Tako smo ga nazvali. Mrš. Ja sam napravio jednu grešku, Zvonimire. Samo jednu. Od mnogih. Reci. Opet sam nešto razmišljao i umjesto te čekam da mi to razjašnjiš lepo, na lep način. Kao i uvijek, da. Ja sam uzeo malo sam da istražujem. I saznao sam da univerzum non stop teži promjeni i teži zapravo tom haosu. I onda sam se kao, ok, ima smisla. To smo pominjali u prošlim epizodama. Univerzum teži haosu, što više, što dublje ideš, to je veći haos. Ima smisla. Ali, ako smo mi nastali iz univerzuma, i ako mi imamo tu energiju i informaciju iz univerzuma, da li mi kao ljudi, iako mislimo da pokušavamo rešavati svoj život, sređivati ga, zapravo svom tom kreacijom kreiramo veći haos i idemo sve dublje i dublje? Što znači riješiti svoj život? Neko može mačetom doći riješiti život i nakon toga više nemaš nikakvih problema, je li tako? Ima smisla. To je isto rješenje, ne? Ukoliko nam treba rješenje. Sad ovo čemu ti govoriš nije onaj deterministički kaos o kojem smo govorili, nije ona dubina o kojoj smo govorili, nego težnja svega u svemiru da je u sve većem neredu. Sve većem haos. Neredu. Kaos je, kao fizičari, ako govorimo o kaosu, onda smo to pričali što je deterministički kaos, predviđanje i tako dalje. Neko će reći da je to isto kaos, neko će reći da je cirkus, neko će reći da je nered. Ali recimo, zamisli da imaš sobu u kojoj je sve razbacano, gača ovdje, grudnjak tamo, majica... Nije po feng shuiu. Po feng mozgi ili ne znam čemu, whatever. I sad, ako u imaš takvu sobu, imaš sobu koja je totalno od neke djevice melanhonika, gdje je sve zategnuto, gdje ono baciš novčić na krevet, ona napravi neki salto i tako dalje, sve pod pravim kutem, nema mrdanja. I sad u ovu prvu sobu dođeš i baciš jedne gače i dođeš u ovu drugu i baciš jedne gače. Da li ćeš primijetiti gdje su bačene gače?
U ovom haosu ne, ali u ovom kod ove device da. Okay, znači tamo je sve već u rusvoju, jedne više manje neće dati toliku drugačiju sliku, no ovdje ćemo vidjeti taj, nazovimo, poremećaj što god poremećaj bio. Ne? Sad sustavi u ovom svemiru, sad se pričamo iz perspektive klasične fizike, teže što većem neredu u tom smislu, znači ne u kaosu, u smislu determinističkog kaosa o kojem smo govorili. Boltzmann je pokopan na središnjem, to je centralnom groblju u Beču, zajedno sa nekim velikanima glazbe i tako dalje, i na nadgrobnom spomeniku mu stoji formula iz fizike. Kakav štreber. Koji ima S pa logaritam pa nešto i tako dalje. Boltzmann je u svom životu malo skrenuo i poludio, otišao u neku šizofreniju negdje kad je, proučavajući tu formulu, skužio što ona zapravo jeste i kakva naša stvarnost može biti. Ovo je samo inače upozorenje za naše gledalce. Ukoliko skrenete, mi nismo odgovorni. Kada čujete ovu informaciju? Jesmo li od njihova, dakle, izbor? Evo imate i ovdje razne ukrase koje možete koristiti ako ćete skrenuti i tako dalje. No, hoću reći, kad neko vidi neku formulu, pitanje je što ti vidiš u njoj. Da li je to, ne znam, EMC kvadrat ili S je jednako A logaritam iz bla bla. Nekima je to većina brojeva, slova, nečega što predstavlja. No, ako dublje zagledaš u tu formulu, ako prevodiš u nju grafiku, ti gledajući u formulu, mogu ti se otvoriti čitavi svijetovi. Možeš vidjeti čitave geometrije. Ako još tome dodaš neke boje pred tobom niču odjednom neke stvarnosti koje možda mogu biti nešto drugo. Otvaraju se ljepote svemira. U školi nas ne uče kako gledat formule, nego to je tamo nešto teško što moram zapamtiti napamet, nemam pojma što znači neki brojevi i slova i onda ću to nešto ubacivati, što god to značilo, lopatom ili nečim drugim. Ali gledajući u formule možeš vidjeti čitave ljepote nekog stvaranja, neke kreacije, nekih mogućnosti. Promijeniš jedan parametar, jedno slovo, jednu varijablu, paf, dođe nešto drugo. Dodaš jednu boju, paf, dođe nešto treće. To je kao pričanje o zalasku sunca i zapravo gledanje i uživanje isto. Točno. Ti možeš i u jednom uživati, i u drugom, ali isto tako možeš i u formuli. Gledajući u formule možeš vidjeti svašta. Ono što je Boltzmann vidio unutra, dovelo ga je do ludila. Ali doslovce do ludila. Da je čovjek pokušavao čak i samoubojstvo. Jer nije mogao prihvatiti da onu stvarnost koju vidi u toj formuli, u tom zapisu, u tom zakonu, ako je u klasičnoj fizici, sad smo se malo odmakli, može biti, nije jednostavno to prihvaćao. Što to zapravo jesti? Da li je to nešto što je u ovoj kuti ili nije, to ćemo vidjeti. Ne? Saznao je nešto u vezi entropije. Znači, entropija je nešto što s vremenom ide u sve veći i veći nered. Primjerice, ako pijem kavu s mlijekom, zašto se u jednom trenutku čestice koje su pomiješane mlijeka i kave ne raspodijele tako da u jednom trenutku u pola šalice imam mlijeko, u pola šalice imam kavu? Nego se pomiješaju. Uvijek su pomiješane. Kroz drugi ukusi. Da, ali isto, ako ti staviš mlijeko u kavu, recimo stavimo staklenu pregradu, pola stavimo mlijeka, pola stavimo kave, lago je da dignemo, te čestice se međusobno izmiješati. No zašto se te čestice tako ne gibaju da u jednom trenutku, paf, imam pola mlijeka, pola kave? Zašto ako recimo uzmem Rat i mir knjigu, rasječem i razderem, paf, bacim sve stranice da poput kiše ili velikih pahulja snijega padaju svugdje oko nas i onda random uzimam jednu po jednu stranicu, slažem je, dobit ću tekst istog umjetnika koju je kreirao, no ako idem čitati, hoće li to biti redoslijedom koji je on napravio? Ne, bit će dalje Rat i mir, ali... Hoće biti nešto randomizirano. Paf, bacim, opet skupljam, da li ću opet dobiti? Paf, bacim, opet skupljam, paf, bacim, opet paf, hoću li dobiti opet to? Zašto ne? Da li znaš da špil karata može da se izmeša na toliko različite kombinacije da naš to ne može? To je broj jednak 10 na puta 36 nula. To je malecki brojčić. Za univerzum. Za univerzum i za broj kombinacija Rata i mira koji ima 760 stranica. Još više zapravo. 52 samo. Ako se da, mogu. Zato ti pričam o čemu, što se tu zbiva. Što je on, znači, rekao, entropija ili zakon entropije kaže da tijela idu u svoj veći nered, u što manje uređaj. Primjerice, ako imam kocku leda, ona je uređena, što se tijekom vremena događa s kockom leda?
Topi se, ne? Točno. Ona se topi, odnosno prelazi u stanje većeg nereda. Kada bi ti došao u jedan bar i vidio na šanku individu, personu koja ima viski sa poluotopljenim kockama leda, što bi mogao zaključiti da se dogodilo prije 10-15 minuta kada je taj čovjek ili ta individua naručila upravo topičence. Imao je cijelu kocku leda, ne? Točno. To je bio logički. Došao je konobar, dao mu... Kad već zagrljamo tuđe čaše. Onda se počne zagrijavati. To je prelazilo u stanje veće entropije i tako dalje. Po kojem fizikalnom zakonu ti to tvrdiš? To je sljedeće pitanje. Po kojem zakonu ja tvrdim? Dokaži mi fizikalno da je ta tvrdnja, da je prije 20 minuta uistinu bila čitava kocka leda unutra, a ne nešto drugo. Pogledamo kamere. Može, imamo kamere i pogledamo kamere. I što vidimo na kamerama? A jebi ga, ne možemo da vidimo kocku leda. Dobro, ajde, zoomiramo. Ajde, vidimo kocku leda i? Da, pa opet mi daj zakon fizike s kojim ćeš dokazati da to što je na kameri je istinito. Tako što uzmemo delić trenutne kocke leda na kojoj se nalazi. Dobro. Ajmo sad na fiziku. Entropija kaže u vremenu raste. Jel tako? To smo apsorbirali malo prije. Znači nered je sve veći i veći. Vremenom. Da, s vremenom. Da li fizikalni zakoni, o tome smo govorili, ovise o smjeru vremena? Odnosno, da li je jedna fizika ukoliko gledam u prošlost, a druga ako gledam u budućnost? Ne bi trebalo. Pa ne bi trebala biti. Ako se nešto njiše se jednako i u prošlost i u budućnost. Ako se gibaju planeti oko Sunca, svejedno idu li u jednom smjeru ili u drugom. Znači, fizikalni zakoni ne ovise o smjeru vremena. Ako fizikalni zakoni ne ovise o smjeru vremena, a mi smo u točki sada gdje vidimo personu koja za šankom ima polurastopljenu kocku leda, i ako u budućnosti se ta kocka leda topi, zašto tvrdiš onda da se u prošlosti će biti kocka leda, a neće se topiti? Jer nema fizikalne osnove da u prošlosti bude cijela. Ne ovisi o vremenu. Entropija bi trebala rasti i u prošlost. Što bi reći da je prije 20 minuta nije uopće bilo tamo kocka leda, nego je bilo rastopljeno nešto iz čega se onda kreirala polurastopljena kocka leda. Jer nema niti jednog fizikalnog dokaza da je to bilo tako. To što mi mislimo da je tako je nešto drugo. Znači onda i sve one teorije struna i M teorije padaju u vodu jer imamo pretpostavku samo? Ne, one su tek došle poslije. Poslije kocke leda? Da, ovo je klasična fizika, termodinamika, sad smo u klasičnoj fizici. Zašto je Lorenz poludio? I zašto mi je bilo to ludilo? To znači da sve ono što mislimo da je bilo u prošlosti nema fizikalne osnove da je bilo, da je postojalo. To su samo naše pretpostavke, jer nam je neko rekao kako bi to trebalo izgledati. Ne postoji fizikalni zakon iz te perspektive koji će reći da je entropija bila manja u prošlosti ako je ona ne ovisi u vremenu i veća je išla u prošlost ili u budućnost. Za nije entropija sve veće i veće samim tim kad vreme prolazi? Bez obzira, pa da, prolazilo ono u budućnost ili prolazilo u prošlost je sve veće i veće. Dakle, prije 20 minuta je prošlo 20 minuta, isto će biti kao što će biti nakon 20, isto je bilo kao što će biti nakon 20 minuta u budućnosti. Dakle, što to znači? To znači da, i sad dolazi to zanimljiva stvar, da smo mi kao takvi, ako smo tu u polju niže entropije, nastali nekom slučajem u nekom prostoru u kojem su se pogodile i dogodile neke sile koje su nas upravo kreirale u ovom trenutku sa svim mislima, sa svim znanjima, sa svim kamerama koje snimaju da se nešto dogodilo i slikama u telefonima, jer prije toga nismo postojali. I kako ćemo dokazati da jesmo? Pa nikako, zato je poludio čovjek. Ali to se prešućuje dok se uči, a onda mi imamo nešto što se zove ad hoc hipoteza, pa uskačemo pa kažemo, to nije bilo tako, nego je bilo onako. Pustimo sad tu cijelu priču. Ovo je samo jedan zanimljiv primjer
kako i klasična fizika, ukoliko malo se oslobodimo od svega, daje nešto drugo. Znači, on kaže da, mi smo nastali iz prostora vjerojatnosti, u kojem su se nekim protumbacijama sasvim slučajno dogodio cak, iz kojeg smo mi sada nastali, tu smo za ovim šankom, ili ti ja pričam u ovom podcastu, i sve što mislimo da je postojalo, nije postojalo. Naše prošlosti ne postoje. Kamere koje gledamo, gdje smo se tu možda nešto sad snimili prije 2 minute, su također produkt tog nastanka. I sve to što mi mislimo i percipiramo je samo produkt tog vjerojatnog nastanka. To već ima smisla s obzirom da se mozak resetuje na svakih 10 sekundi, 20. I dešava se. Gdje sam kao? Zato je čovjek poludio, jer je takva konstrukcija dala nevjerojatnu stvarnost. Kako si ti osjećaš neče povodom ovoga? S obzirom da istražuješ fiziku već... Zanimljivo gledište. 40 godina. Nekad sam se prvi put susreo s tim, mi isto bilo jako, jako zanimljivo. Nisam se susreo s tim kao student, niti su me to učili. Meni je bilo zanimljivo otkrivati fiziku nakon što sam diplomirao fiziku. Ne? Ja sam onda, što je ovo, što su me učili. Već na 3. godini sam imao super profesoricu iz statističke fizike ili iz kvantne fizike, pa me to nešto zadržalo, ali pravu fiziku sam počeo, ajmo sad iz početka na postdiplomskom, šta je sve ovo, što su me učili. To mi je bilo jako zanimljivo. Interesantno. Ja se sjećam kad sam isto išao u školu, nisam uopšte volio fiziku. Na način koji je to predstavljeno na te okvire formula i koje moraju se učiti od A do Š, svi brojevi, bez da znamo kako da gledamo u formu i da vidimo, da poludimo i mi, zašto da ne? Nema ništa lošeg u ludilu. I sve se više interesuje. Evo, iz dan u dan sve više razmišljam, sve više pitanja postavljam i pa evo, ovo što mi tu pričamo, 20 epizoda već što tu gotovo pričamo, to je fizika. O fizici se može na potpuno drugačiji način govoriti, pričati, a sve oko nas zapravo. Da, više sam znao od prve epizode nego tako sve već biva. Da, obično. Bi li bilo dobro da manje znaš? Možda bi bio srećniji, a kad bi manje znao. U smislu, ne bi se opterećivao toliko stvarima, ne bi... Zašto se opterećuješ neznanjem? To i to dovodiš u vezu sa srećom? To sam poprimi moguće do ove realnosti. Kao što je pametniji čovjek, to je nesrećniji. To više stvari ima umu, to više misli, to se više sekira, brine, prosuđuje. Kužiš, mi se stalno nešto preuzimamo, ne? Da. Kakve veze sreća ima sa znanjem ili neznanjem? Mogu biti sretan i sa znanjem i s neznanjem. Ako to biram, radostan, možda još i bolje. Možeš imati informacije i znanje i da budeš i dalje ograničen. Ograničen, tupkon ili ne znam ja što, tako da možeš. Ali nekako kad pogledaš, ti ljudi su srećni, stvarno. To je tvoja točka gledišta. Se smeju, kako ti znaš ko je koliko sretan i radostan? Da, istina. Zašto pretpostavljaš tako? Znaš, ovo ima auto, ima ovo i ono. Gdje je sreća? Što je sreća? I što nas briga? Što je sreća izmještena kod drugih? Kako pronaći radost u sebi? U svom tom neredu i kaosu i je tu ljepota, ne? Zašto sa te stranice knjige, zašto te čestice mlijeka i kave se zapravo ne razdvoje, ne? Ako imam, sam si rekao, 52 karte u špilu, onda bla bla x puta, koja je to brojčina koja se može, recimo poredati, za stranicu knjige još i više. Koliko od tih, koliko si rekao, 32, 40, 50, 60, 80 nula, postoji kombinacija da se ponovo knjiga složi točno onako kako je pisac napisao. Jedna. Od svih tih sa 80 i 40, 50 nula. Samo jedna. Vjerojatnost da se to dogodi, da to ponavljamo, je takva da bi nam trebalo više vremena nego li što traje ovaj svemir 15 milijardi godina da taj događaj ponovimo. Ukoliko želimo, tražimo jednu kombinaciju. That is the catch, jedna od toliko. A sve ove druge su nered. Ali znači mi smo ti zapravo koji dajemo značaj neredu i koji dajemo etiketu neredu i redu. Pa da. Šta ako zapravo... Ali ga ne pojmimo. Ako ja pojmim da je to jedna mogućnost od biljarde, trilijardi, onda mi je sasvim logično da ću imati jako veliku, pod navodnike, sreću ako ću iz prve posložiti opet knjigu onako kako ju je pisac napisao. A na posljedku, zašto je to bitno? Na kraju krajeva. Kada pogledaš, na primjer, kada daš nekog koji nikada nije čuo za Rat i mir, i kada mu daš knjigu, njemu neće bitno da li je po redu ili... Pa, da. U neku ruku. I kako je može biti redukcija Rata i mira. Sjećam se kad sam radio tu predstavu, sveo sam je na jednu scenu samo, u kojem je postojalo, mislim, 5000 vrsta ubijanja između aktera, koje je trajalo 1.5 do 2.
percepcija ubijanja se mijenja i ona postaje sasvim nešto drugo. Iz početka je to bilo realistično. Glumci su tijekom 2-3 mjeseca izmislili koje kakve načine. Na kraju kad sjediš i gledaš 2 sata, nekoliko tisuća vrsta ubijanja. Možeš li zamisliti što se onda počne zbivati ne samo u tvojoj glavi ili negdje drugdje? Što jest onda nered? Ili što jest onda red u cijelom tom spektru eliminacije? To je ono što se isto vraćamo iz prošle epizode, što smo ponavljali zapravo u prošloj epizodi, jeste da iz haosa, iz nereda ili uzumiranja i dekreacije se stvara kreacija. Da. A univerzum ne daje zapravo bilo kakve osude ili judgmente, niti prosuđuje da li je bilo što dobro ili loše. Da. I dovoljan je samo cak